Fiefia ke maʻu e faingamālie ko eni. Ko e pongipongi Falaite eni. Pea ko e 6 eni he pongipongi Falaite. Pea kimuʻa ke hoko atu ʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni, ʻoku ou tomuʻa talitali lelei ʻa e niʻihi ko ia ʻoku nau meʻa mai ki Sōleki ni, kāinga mo e ngaahi fāmili. Ko e ʻuhinga foki ko e uike konifelenisi lahi eni hotau siasi he uike ni. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku tokolahi e kāingalotu ʻoku nau ʻi heni he ngaahi teuteu ko ia ki he ngaahi konifelenisi, fakatahaʻanga konifelenisi ʻo e uike ni. Kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi fāmili ʻoku nau fakahoko ʻenau ngaahi reunion he uike ni. Talitali lelei kimoutolu homou lotolotonga mo eni. ʻOfa pē te mou maʻu ha uike fiefia homou ʻi Sōleki ni he uike ni. Kimuʻa ke tau kamata e polokalama he ʻaho ni, ʻoku ou fie kole pē Laumālie ke ne tāpuekina kitautolu. Ko e ʻuhinga ko e fetalanoaʻaki te tau fai ʻi he ʻaho ni, mo e teuaki ai pē hotau laumālie, mo ʻetau fakakaukau, mo hotau loto, mo hotau ʻatamai ki he konifelenisi lahi ko ia ʻoku ʻamanaki ke tau teuaki atu ki ai ʻi he uike ni. Ko e laukonga foki ko ia uike ni, hangē ko hoʻomou meaʻi, ko e foʻi vahe pē ia ʻe taha. Ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava pē vahe hono 29. Pea kimuʻa ke u lave ki he ngaahi fakalahi ki he tuʻunga fakahisitōlia ko ia ʻo e vahe 29, ʻoku mahuʻinga maʻu pē pea ʻoku ou tui ʻoku ke tau lau ʻa e talateu ko ia kuo ʻomai ʻe he tohi lēsoni ko ia haʻu ʻo muimui ʻiate au, ʻa ia ʻoku tau lava ke lau ʻi he uike takitaha. Tuku muʻa ke u ʻalu ki he talateu, ke tau sio ki ai, pea tau toki hanga leva ʻo monomono mo tānaki mo fakalahi mai ha ngaahi meʻa ke lava ke ne hanga ʻo huluhulu, ke toe maamangia ange ʻetau ako ko ia ʻa e vahe 29 mo e ngaahi veesi ko ia ʻoku ʻi ai, mo e ʻuhinga ko ia naʻe ʻomai ai ʻe he ʻEiki. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e tefito foki ʻetau lēsoni ʻatautolu ʻi he laukonga ʻi he uike ni ʻo pehē, ʻe tānaki ʻe he ʻEiki ʻa hono kakai. ʻOku ou tui kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻoku tānaki, ʻe toe tānaki mai ʻe he ʻEiki ha meʻa, ko ha meʻa naʻa ne hanga ʻo fakamoveteveteʻi. Mahuʻinga ʻaupito ē ke mahino atu ʻe toe tānaki. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi heʻetau talanoa ko ia ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e fuakava faka-ʻĒpalahame, mo e ngaahi palōmesi, mo e ngaahi lelei, mo e ngaahi faingamālie kotoa pē ʻoku ʻi loto ʻi he fuakava ko eni, naʻe fai ia ʻe Sihova ʻo e Fuakava Motuʻa, pea mo ʻetau tamai ko ia ko ʻĒpalahame. Pea naʻe palōmesi leva Sihova pehē ʻe tuku fakaholo ʻa e ngaahi tāpuaki ko eni meia ʻĒpalahame, kia ʻAisake, kia Sēkope. Faʻahinga ko e toko 12. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻave kinautolu ko ē ʻo nofo pōpula ko ia ʻi ʻIsipite, naʻe fiemaʻu leva ʻe Sihova ke ʻi ai ha taimi ke fakafoki mai kinautolu, ke ʻave kinautolu ki ha fonua naʻa ne talaʻofa kia ʻĒpalahame, ki heʻenau tamai. Ko ia naʻe fekauʻi leva ʻa Mōsese mo ʻĒlone ke na fai e ngāue lahi ko ia. ʻO ʻomai kinautolu ʻo nau haʻu ki he fonua ko eni, pea nau nofo leva e puleʻanga ʻIsileli, ʻa e faʻahinga ʻe 12, ʻo nau nofoʻi ʻa ʻIsileli. Pea nau ui leva honau tuʻi, ko e ʻuluaki tuʻi ia ko ē ʻo ʻIsileli, ʻa Saula. Ui leva Saula ke hoko ko e tuʻi ko ē ki he foʻi hako ʻe 12 ko eni. ʻOsi ʻa Saula pea hoko atu leva Tēvita, kei māʻopoʻopo pē e kau ʻIsileli. Pea ʻosi ʻa Tēvita pea hoko mai leva Solomone, kei māʻopoʻopo pē. Taimi ko ē naʻe pekia ai Solomone, pea mavae ua leva ʻa e hako ko ia ʻo ʻIsileli. Pea tau ʻilo leva naʻe ʻalu e faʻahinga ʻe 10, nau nofo nautolu ki he tokelau. Pea faʻahinga leva ʻe ua, nofo nautolu ki he tafaʻaki fakatonga ko ia ʻo e fonua talaʻofa. Pea tau sio leva ʻi he Tohi Tapu, ʻi he folofola. Haʻu leva ʻa ʻAsilia ia ʻo taki pōpula ʻa e faʻahinga toko 10. ʻO fakamoveteveteʻi, ko e lau ʻa e Fuakava Motuʻa. Fakamoveteveteʻi kinautolu ki he ngaahi puleʻanga ʻi he noate, pe ko e tokelau. Ko e kikite ʻa e folofola, ko e meʻa naʻe hoko ia. Tau ʻilo leva ko e faʻahinga foʻi puleʻanga ua ko ē naʻe toe, naʻe toe fakamoveteveteʻi mo nautolu ʻe he kau Loma. ʻA ia ko ha kakai naʻa nau fāʻūtaha, naʻa nau ngāue fakataha. Pea hanga leva he ʻEiki ʻo fakamoveteveteʻi kinautolu, ko e ʻuhinga ko ʻenau talangataʻa, ko ʻenau taʻefiefanongo, ko ʻenau sītuʻa ko ia pea mei Sihova ko honau ʻOtua. Hanga leva he ʻEiki ʻo fai e ngaahi palōmesi ʻi he Fuakava Motuʻa, pea ʻi he Fuakava Foʻou. Naʻe ko e palōmesi naʻe pehē, ʻe ʻi ai e ʻaho te u toe hanga ʻo tānaki mai ʻa ʻIsileli, ʻa hoku kakai. ʻI he ʻaho ni, ko ʻetau lēsoni ko ē ki he ʻaho ni, pe ko e tefitoʻi fakakaukau fokotuʻu mai ʻi he pongipongi ni. Pehē mai he ʻEiki, ko e ʻaho eni, ko e kuonga eni naʻa ku palōmesi atu ko ē kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko ʻeku manatuʻi hoʻomou fanga tamai, mo ʻenau ngaahi ngāue lelei. Ko e ʻaho ni, te u toe hanga ʻo tānaki mai ʻa kimoutolu. Pea naʻe kamata ʻa e kuonga ko ia, mo e taimi ko ia, ʻi he ʻuluaki mamata meʻa hā mai naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita ko ia ko e palōfita. ʻO ne mamata ko ē ki he ʻOtua ko e Tamai. Ko ʻene ʻalu ʻana ko e foʻi fehuʻi naʻe maʻamaʻa. Ko fē ia ʻi he ngaahi kautaha lotu ni ʻi hoku ʻātakai ʻoku totonu ke u kau ki ai? Foʻi meʻa pē naʻe feʻiloaki ki ai. ʻIkai ke ngata ʻi he tali ange foʻi fehuʻi ko ia, ka naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe Siosefa Sāmita ia. Naʻe ʻosi teuteuʻi ia ʻe he ʻOtua ke toe fakafoki mai ʻa e meʻalele pe ko e vehicle ko ia, pe ko e avenue ko ia, pe ko e feituʻu mo e founga ʻe fakahoko ai ʻa e ngāue lahi naʻa ne palōmesi ki heʻene fanga sipi hē ko ia naʻa tau talanoa ki ai. ʻE ʻi ai e ʻaho te u toe hanga ʻo tānaki kimoutolu. Kamata ia ʻi hono fokotuʻu ko ia e siasi he taʻu 1830. Ke hoko ʻa hono siasi, ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ko e meʻangāue ia ke fakafou mai ai ʻa e mālohi mo e mafai fakaʻotua mo e ngaahi ouau ko ē ke fakahoko ʻaki ʻa e tānaki ko ia te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻi he vahe 29. ʻIkai ke toe ha vahe ia ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ko e fuofua vahe eni naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafeʻiloaki kitautolu ki he tefitoʻi tokāteline ko ia ʻo e tānaki mo e ngaahi meʻa kehe naʻe fie ʻilo ki ai ʻa e kāingalotu ko ia ʻi muʻa. Ko e foʻi lea faka-Pilitānia ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau tangata mai ia ko e eschatology. Ko e eschatology ia ko e talanoa ia pe foʻi lea pē ia ko e talanoa ki he toe hāʻele ʻanga ua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he māmani. ʻA ia ko e tefito ia ʻetau lēsoni ko ia pe ko ʻetau laukonga ki he uike ni. Pehē leva he tohi ko ia, talamuʻaki ko ia ʻo e Haʻa Muimuitā ʻo pehē, neongo naʻe ʻosi fokotuʻu ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he taʻu 1830, ka naʻe lahi ha ngaahi moʻoni ʻo e ongoongolelei naʻe teʻeki ai ke fakahā mai. Taimi naʻe fokotuʻu ai e Siasi ʻe he ʻEiki hono Siasi ʻi he 1830, naʻe ʻikai pehē ke ne hanga ia ʻo ʻomai fakakātoa ʻa e ngaahi meʻa ko ia ko ē naʻe fiemaʻu ke nau ʻilo ki ai. Hangē naʻa ne hanga fofola tahataha mai ʻa e ngaahi fakamatala ki he palōfita mo e kāingalotu. Pea naʻe ngaahi ʻuhinga naʻe ʻikai ke ne ʻomai kotoa ai. Hangē ko ē naʻa ne folofola ko ē naʻe fai kimuʻa, ʻoku lava ke ne hanga ʻomai kiate kitautolu ʻa ʻene ongoongolelei ʻi he kupuʻi lea, ʻi he kupuʻi lea, Haʻe kupuʻi lea ʻe niʻihi, haʻe niʻihi ʻolunga ʻo langa hake. Pea kamata leva ke ne hanga fofola māmālie mai ʻa hono siasi. Ko hono ʻuhinga naʻe pehē ai ko ē ʻe he palōfita ʻa e ʻaho ni ʻa Nelesoni, ko e kuonga ia ko eni ʻoku teʻeki ai ke ʻosi hono ʻomai ʻona. ʻOku ne kei hanga pē ʻo tukutuku māmālie mai ʻa ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ʻa ʻene ngaahi fekau, mo ʻene ngaahi ouau, mo ʻene ngaahi pōpoaki, ʻo fakatatau ki heʻene ʻafioʻi ko ia mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga e ngaahi meʻa ko ia ʻoku tau fiemaʻu. ʻUhinga pehē ki ai ʻa e talanoa ko eni. Neongo e fokotuʻu ʻene siasi, teʻeki ai ke ʻosi kotoa mai ʻa e ngaahi meʻa ia. Hoko leva lau ko ia ʻa e talateu ko e lēsoni ʻo pehē: Pea naʻe maʻu ʻe ha niʻihi ʻo e fuofuaʻi kāingalotu ʻo e siasi ha ngaahi fehuʻi. Tau ʻiloʻi foki ʻi he taʻu 1829, ʻi Sune ko ia 30, 1829, naʻe ʻosi ai ko ē hono liliu ko ē ʻa e Tohi ʻa Molomona. Pea foʻi taʻu leva ia ʻe taha hono feingaʻi ko ē ke pulusi pea paaki e tohi ko eni, ʻo aʻu mai ki he 1830. Kuo kamata leva ke lau ʻe he kiʻi kāingalotu ko ia ʻo e taimi ko eni ʻa e tohi ni. Pea hangē ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu pea fakafievave ke ʻilo ki ai, naʻa nau lau pē nautolu e tohi ko eni ʻikai ke ʻi ai hano taimi kuo ʻosi ia. Pea naʻa nau sio ai ki he ngaahi fakamatala mo e ngaahi palōmesi ʻi he tohi ko eni. Tautautefito ki he tohi ko ia ʻa 3 Nīfai, ʻo fekauʻaki tokua mo ha Selusalema foʻou ʻe langa ʻi he fonua ko eni. Fekauʻaki tokua mo hono toe tānaki mai ʻo e fānau ʻa ʻIsileli. Nau toe ako ʻo fekauʻaki pea mo e fakatupu, pe ko e creation. ʻA e meʻa ko ē naʻe hoko kia ʻĀtama mo ʻIvi he ngoue. Naʻa nau lau ai e ngaahi meʻa kehekehe ai. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni. Taimi naʻa nau lau ai e ngaahi meʻa ko eni, kamata foki hangē ʻoku kiʻi puputuʻu e fakakaukau ʻa e niʻihi. Fonu fehuʻi e fakakaukau ʻa e niʻihi. He ko hono ʻuhinga naʻa nau ō mai mei he ngaahi siasi kehekehe ʻo e taimi ko eni. ʻA ia naʻe ʻikai ke akoʻi ai ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ia ko ē naʻa nau ako ko ē mo lau ko ia ʻi he Tohi ʻa Molomona. Kamata leva ke lahi ʻa e fie ʻilo ke toe fakamahinoʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku nau lau. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talanoa. Naʻa nau ʻosi lau ai ʻa e ngaahi kikite ʻi he Tohi ʻa Molomona, fekauʻaki mo hono tānaki ʻo ʻIsileli, mo hono langa hake ko ē Saione ko ē naʻa ku talanoa ko ē ki ai, 3 Nīfai vahe 21. Ka ʻe hoko fēfē ia? ʻOsi ko ē hono hanga ko ē ʻo ʻiloʻi ʻa e foʻi fakakaukau ko eni, ko e fehuʻi leva ʻe hoko leva, ʻe fakahoko fēfē ia? ʻOku ʻi ai ha feituʻu ʻe fai ki ai e tānaki ko eni? Ko fē ia ʻa e taʻu mo e ʻaho mo e māhina ʻe fakahoko ai? Ko hai te ne fakahoko ʻa e ngāue ko eni? Ko e fehuʻi ia ko ē naʻe takamilo holo ʻi he fakakaukau mo e ʻatamai ko ia e kāingalotu ʻi heʻenau lau ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Pehē ai, naʻe fakamatala ʻa e ngaahi fakahā naʻe pehē ʻe Hailame Peesi naʻa ne maʻu ki he meʻa ko ia, ka naʻe fakalahi ai pē ʻa e fie ʻilo ʻa e kāingalotu. Vahe 28 foki naʻa tau situʻa ko ē mei ai, naʻe haʻu e tangata ko eni ko Hailame Peesi, ʻa ia naʻe mali foki ia mo e ʻofefine ʻo Pita Uitemaa ko e Lahi. Pea naʻe nofo he ʻapi ko Pita Uitemaa. Pea ʻi ai he taimi naʻe nofo ai ʻa Siosefa Sāmita mo ʻEma, ʻOliva Kautele mo e fokotuʻu e siasi mo e hā fua, ʻo fanongo ai ʻa Hailame Peesi ki he ngaahi talanoa ko eni. Pea ne maʻu tokua e foʻi maka pea ne pehē ʻe ia ki he kiʻi kāingalotu, kuo ʻosi talaange ʻe he ʻEiki kia ia ʻa e feituʻu ʻa ē ʻoku ui ko ē ko Saione, fai ki ai e tānaki. Hanga ʻe he fakamatala ko ē ʻa Hailame Peesi ʻo ʻai ke hoko ha vahevahe, langa ha vahevahe ʻi he kāingalotu. Kamata leva ke tui ʻa ʻOliva Kautele ki ai. Tui ki ai e fāmili Uitemaa ia ki heʻene fakamatala. Hanga leva ʻo kamata ke hū mai e ngaahi tokāteline hala ki he siasi. Pea hanga leva he ʻEiki ʻo ʻoange kia Siosefa Sāmita ʻa e vahe 28, ko ha fakahā ia kia ʻŌliva Kautele, ʻo tuʻutuʻuni ki ai ke ʻalu ʻe ia ʻo fai e fakatonutonu ko ia kia Hailame Peesi. ʻIkai ke tokoni e ngāue naʻe fai ʻe Hailame Peesi ia ki he ngaahi fehuʻi ko ia naʻe ʻefihia ai ʻa e kāingalotu ʻi he taimi ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe fifili ha niʻihi ʻo e kakai ki he hinga ʻa ʻĀtama mo ʻIvi mo e mate fakalaumālie. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e taha e ngaahi meʻa naʻa nau ʻiloʻi ʻi heʻenau ako e Tohi ʻa Molomona, naʻe akoʻi ai ʻo fekauʻaki mo e fakatupu mo ʻĀtama mo ʻIvi, mo ʻena nofo ko ia ʻi he ngoue ko ʻĪteni. Pea na hinga, ko e ʻuhinga ko ʻena talangataʻa ki he fekau naʻe fai ʻe he ʻOtua ko e tamai kia kinaua, pea kapusi kinaua. ʻIkai ke mahino leva kia nautolu ki he foʻi lea ko e mate fakamatelie mo e mate fakalaumālie. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe tali lelei ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni ʻi he 1830, ʻi he fakahā ko eni vahe 29 ʻi Sepitema. Pea ʻoku ne tali lelei ʻetau ngaahi fehuʻi ʻi he ʻaho ni. Pehē leva he fakamatala e tohi. Tali lelei ʻe he ʻEiki ʻa e fehuʻi naʻe fai ʻi he taʻu 1830 ʻi Sepitema, ʻo hangē pē ko ia ʻoku ne kei tali lelei ʻa hoʻo fehuʻi ʻi he ʻaho ni. ʻIkai ke pehē naʻe fakangata pē ki he kau tama ko eni ʻa e 1830. Ka ʻoku ʻomai ke tau ako mei ai, kapau naʻa ne tali e fehuʻi ʻa e kau tama he taʻu 1830, te ne tali ʻa hoʻo fehuʻi mo ʻeku fehuʻi ʻi he 2025, ʻa eni ʻoku ta moʻui ai. Ko e hā e meʻa ʻoku ta puputuʻu ai ʻi he ʻaho ni, 2025 ʻoku ta moʻui ai ʻi māmani? Ko e meʻa pē ʻoku ne fiemaʻu ʻe ia, ʻo hangē naʻe fakahoko he kau tangata ʻi he 1830, ko e fesiʻi ʻa hota tui, pe ko e ʻohake hota loto ʻi he moihū, mo e kole ʻi he loto māʻulalo, mo e loto taha, mo e tui lahi. Pea talamai ʻe ia, te u hanga ʻo tali e fehuʻi ʻoku ke faingataʻaʻia ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻa ne folofola ki he kāingalotu, ko e meʻa kotoa pē te mou kole ʻi he tui, pea loto taha ʻi he lotu ʻo fakatatau ki heʻeku fekau, te mou maʻu ia. Ko e foʻi palōmesi ia. Ko hono moʻoni, hangē ko hono fakahaaʻi ʻe he fakahā mahu fakatokāteline ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 29, ʻoku faʻa tali mai ʻe he ʻEiki ʻetau ngaahi fehuʻi ʻaki hono ʻomi kiate kitautolu ʻa e moʻoni mo e ʻilo ʻo lahi ange ʻi he meʻa ʻoku tau kole. Hanga he vahe ko eni ʻo akoʻi kitautolu ki he founga ʻoku totonu ke tau kole ai ki he ʻEiki ʻi he ngaahi meʻa ʻoku tau faingataʻaʻia ai, mo e ngaahi fehuʻi ʻoku tau tofanga ai. ʻOmai he ʻEiki e founga. Pea toe talamai leva he vahe 29 ē, ka ke mateuteu ai taimi lahi, ʻoku ne hanga ai, ʻoku ʻikai ke ne ʻomai pē foʻi tali ki he meʻa ko ē naʻa ke kole, ka ne toe ʻoatu ʻe ia ʻo lahi ange. ʻOku ke mateuteu ki ai, ʻo ka ne ʻoatu ke lahi ange mei he meʻa naʻa ke kole, ʻoku ke ʻiloʻi hono fakaʻaongaʻi ʻo e tali ko ē naʻa ne ʻoatu kia koe pe mau pe ʻikai. Ko e kiʻi talateu ia ʻoku ʻomai ko ia ʻi he tohi Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au, ke tau talanoa ki he ʻaho ni. Te u lave leva au ki he ngaahi fakalahi ʻo fekauʻaki mo e talateu ko eni. ʻOsi foki ko ē fokotuʻu e siasi ia, pea kiʻi nofo taimi siʻi pē ʻa Siosefa Sāmita mo ʻEma ai, pea na foki mai naua ai ki Hāmoni, ki Penisilivēnia, ki hona ʻapi. Ko hona kiʻi ʻapi ena ko ē naʻe tuʻu ko ē ʻi Hāmoni, Penisilivēnia. Pea manatuʻi foki ko e foʻi ʻeka ʻe 13 mo e konga naʻe fakatau ko ia ʻe Siosefa Sāmita, pea mei heʻene tamai ko ia ʻi he fono, ʻa ʻAisake Hale, pe ko ʻAisake Heili. Pea ʻI ʻAokosi naʻa ne hanga ʻo totongi fakaʻosi kia ʻAisake Heili ʻa e tola ʻe 50 naʻe toe mei he tola ʻe 200 ko ia naʻe fakatau ʻaki ʻa e ʻeka 13 mo e konga ko ia naʻe langa ai hona kiʻi ʻapi. Lolotonga ko ʻena nofo ʻi Harmony, Pennsylvania, hangē ko e vahe 27 naʻa tau sio ki ai, naʻe ʻeva mai ʻa e tangata ko eni, te u ʻoatu pē hono hingoa ke tau sio kātoa ki ai, ʻa Newell Knight. Ko Newell Knight ko eni, naʻe mali ia mo e finemotuʻa ko Sally Knight. Ko Newell Knight ko e foha ia ʻo Joseph Knight, ʻa ia naʻa ne hanga ʻo tokoniʻi fakapaʻanga, tokoniʻi fakameʻakai, tokoniʻi fakatuʻasino ʻa Siosefa Sāmita mo ʻEma. ʻI he vahaʻa taimi ko ē naʻe ngāue ai Siosefa Sāmita mo ʻEma mo ʻŌliva Kautele ki hono liliu ko ia ʻo e lauʻi peleti koula. Ko e foha eni ʻo e tangata ko ia. Naʻe ʻeva mai leva ʻa Newell Knight mo Sally Knight kia Siosefa Sāmita ʻo maʻu ʻa e vahe 27 ʻo fekauʻaki mo e sākalamēniti. Pea hulu ko ia lahi ko ia ʻa e fakatanga ʻi Harmony. Hanga leva ʻe Newell Knight ia ʻo ʻave pe hola takiʻi ʻa Siosefa Sāmita mo ʻEma mei Harmony ki Feieti. Toe fakafoki naua ki he ʻapi ko ia ʻo Pita Uitemā ko e Lahi. Nofo ʻa Newell Knight ia mo ʻene tamai ʻa Joseph Knight. Nofo nautolu he kiʻi kolo ko Colesville. Naʻa tau talanoa ki ai he ngaahi talanoa kimuʻa. Tau Palamaila, naʻa tau talanoa ki ai, tuʻu ia ʻi New York. Ko Feieti tuʻu mo ia ʻi New York. Colesville tuʻu mo ia ʻi New York. Fanga kiʻi kolo ʻe tolu naʻe fai feʻaluʻaki ai ʻa e kau tangata ko eni ʻi New York. Pea lolotonga ko hono toe ʻoatu ko eni kinaua ʻAokosi eni, 1830, fakafoki naua ia mei hona kiʻi ʻapi, ko ʻena sio fakamuimui ʻo hona kiʻi ʻapi. ʻAlu naua ia ki he ʻapi ko ia Pita Uitemā. Pea tau sio hisitōlia, taʻu 1830 ki he taʻu 1830, lolotonga ʻene nofo ko ē ai, ko e feituʻu ia naʻe lahi taha hono maʻu ʻa e ngaahi fakahā ko ia ʻoku ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. ʻAve leva naua naʻa nofo ai. Manatuʻi ko e taimi ia ko eni, kuo ʻosi fokotuʻu foki e siasi ia ʻi ʻEpeleli. ʻI Sune ʻaho 9 1830, naʻe fakahoko ai e ʻuluaki konifelenisi ko ia ʻo e siasi ko eni ʻi he ʻapi ʻo Pita Uitemā ko e Lahi. Mau sai pē ke ʻoatu e timeline e saati ko ia, pea u toki fakamatalaʻi pē ai. Pea tau sio ʻEpeleli ʻaho 6, naʻe fokotuʻu ai e siasi ʻa ko Uitemā, Sune ʻaho 9, ko e fuofua konifelenisi ia ʻa e siasi, ʻa ia naʻe lau ai ko ia ʻa e fakamatala fekauʻaki mo e siasi pe ko e Articles and Covenants, konisitūtone ko ia siasi ia ko e vahe 20 naʻa tau situʻa mei ai. ʻI Sune naʻe maʻu ai e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 24. Naʻe fekauʻi ai kia Siosefa Sāmita ʻa e fekau ko eni, ke ne toe hanga ʻo liliu ʻa e Tohi Tapu kamata meia Sēnesi. Pea meia Sune ʻo aʻu ki ʻOkatopa kapau tonu ʻeku manatu, kuo ʻosi ai ʻa Sēnesi vahe ʻuluaki, mahalo ki he vahe 2 pe ko e vahe 3. ʻA ia ʻoku hiki he tauhi tohi Mōsese vahe ʻuluaki ki he vahe hono 5. Naʻe fakahoko e ngāue ko eni ʻo kamata ia mei Sune. Siulai naʻe maʻu ai e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 25 vahe 6, ʻAokosi vahe 27, lolotonga ʻene nofo ko ē naʻa ku talanoa ki ai hono ʻapi ʻi Hāmoni. Ko e vahe ʻaho 25, 231 naʻa ku talanoa ki ai, ʻAokosi ko hono totongi ko ia meʻa pea hiki leva Siosefa Sāmita ki Feieti. Sepitema naʻe maʻu ai e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 28, 29, 30 mo e 31 ʻi Feieti. Sepitema leva, ʻaho 26 ki he ʻaho 9, ʻAokosi, ʻOkatopa, kātaki, ko e konifelenisi ia hono ua ʻa e siasi naʻe fakahoko ʻi he ʻapi ko ia Pita Uitemā ko e Lahi. ʻA ia naʻe maʻu e vahe ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻi he ʻapi ko ia ʻo Pita Uitema. Pea naʻe peheni tokua ʻa e talanoa fakahisitōlia. Teuteu foki eni e kiʻi kāingalotu ki he konifelenisi ko ia hono ua. Pea naʻe fakataha leva ʻa Siosefa Sāmita mo ha kau kaumātuʻa ʻe toko ono. ʻIkai ke ʻomai he hisitōlia hingoa e kau tangata ko eni. ʻOku ʻi ai pē fakamahamahalo, ka ʻoku ou loto ke tau fakahā e fakamahamahalo. Ko e fakamatala naʻe ʻikai ke ʻasi honau hingoa. Naʻe ʻi ai leva mo e kau mēmipa ia ʻo e siasi ʻe toko tolu naʻe ʻi ai. ʻOku tau pehē ʻoku nau toko hiva. ʻIkai ke tala mai pe naʻe ʻi ai ha fefine ai pe ʻikai. Ko e fakamatala, ko e toko hiva naʻa nau ʻi ai. Pea ko e meʻa naʻe fai ko ē heʻenau kiʻi fakataha ko eni, naʻa nau hanga leva ʻo talanoaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau lau ki ai, Selusalema foʻou, ʻa e tānaki ʻo ʻIsileli. Ngaahi meʻa ko ia, ʻa e fakatupu, ʻIvi mo ʻĀtama, mo e hā fua. Manatuʻi ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, kau tangata ko ē naʻe ō mai mei he ngaahi tui kehekehe. Kamata pē ke ʻalu ʻenau fetalanoaʻaki ʻo aʻu hangē ko ʻeku kiʻi fakalalahi. ʻEnau felauʻaki ko ē he ngaahi meʻa. Kehekehe foki e maʻu. Ko e ʻuhinga ko e background ni. Ko e ʻuhinga ko e feituʻu ko ē naʻe haʻu mei ai e kakai ko eni. Ngaahi fāmili naʻa nau tupu mei ai. Ngaahi siasi naʻa nau kau ki ai pea nau toki papi mai ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. Nau kei ʻomai foʻou kātoa e ngaahi meʻa ia ko eni. Lolotonga ko ē ʻenau kiʻi felauʻaki ko ia, nau manatuʻi hake ʻoku ʻi ai pē tokotaha ia ʻoku tokaimaʻananga, ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e tali ki he ngaahi fehuʻi ko eni. Pea nau loto taha leva ke kole ange ki he palōfita ke lotu muʻa ʻo kole ki he ʻOtua. Ko e hā e fakahinohino ko ia te ne ʻomai? Pea ko e meʻa leva ia te nau fai ia. Pea taimi ko ē naʻe lotu ai e palōfita, ko e tali eni naʻe ʻomai ʻi he vahe 29. Pea ko e meʻa pango ia ko e ʻikai ke lava ʻeku telefoni ʻo hukaʻi atu ʻi he pongipongi ni ki heʻetau, pea ʻoku ou sio ange ke u hanga pē ʻo feingaʻi pē, pe ʻe lava ke hukaʻi atu ʻeku telefoni. Ke tau sio pē ke feinga ke hanga ʻo lau atu pē mei he veesi ko ia. Pea kapau leva heʻikai te u lava ʻo hukaʻi atu telefoni, te u lau atu pē mei he vahe. ʻA ia ko eni ko e taimi ni ʻoku ʻai atu ko eni ʻoku ʻikai ke u lava hukaʻi atu ʻeku telefoni. Ka te u lau pē mei ai ha ngaahi veesi mei he vahe 29. Ke mou fanongo pē ki ai, pea kapau ʻe ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau lava muimui mai he ngaahi veesi ko eni. Te mou lava pē ke muimui mai he ngaahi veesi ko eni. Pea te u kamata pē mei he veesi ʻuluaki. Pea veesi hono ʻuluaki. Manatuʻi foki ko e fie ʻilo ko eni, ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi he teuteu ko ia ki he hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻOtua. Ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau fai. Ko e hā e meʻa te tau fai ʻi heʻene hāʻele mai, mo e meʻa ko ia ʻe hoko ʻi he nofo tuʻi, mo e ʻosi ko ia ʻa e nofo tuʻi. Ko e ngaahi fehuʻi ia. Pea ʻoku tali ʻaki ʻe he ʻEiki e fehuʻi ko eni ʻene ʻomai ʻa e veesi hono ʻuluaki ʻo pehē. Pehē veesi ko ia hono ʻuluaki. Fanongo ki he leʻo ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuluaki foʻi lea ʻoku kamata ʻaki he veesi ʻuluaki foʻi lea ko e fanongo. Ko ʻene ʻalu ko ē fakapilitānia, ʻoku listen ia heni he veesi ʻuluaki ko eni. Kapau te tau ʻalu ki he Tokāteline mo e Fuakava vahe ʻuluaki, veesi hono ʻuluaki pē, ko e foʻi lea ke fanongo ʻi ai, ʻoku pehē ia ko e hearken. Ko e listen mo e hearken, ko e foʻi, ʻoku tau fakaʻaongaʻi pē fanongo ki ai. Ka ko e fanongo ia ʻi he listen mo e hearken, ʻoku ʻuhinga ia ke ʻikai ke ngata heʻetau ongoʻi. Ko e fiemaʻu ke haʻu e foʻi sound wave ko ia, ʻa e foʻi sētesi ko ia, ʻa e foʻi lea ko ia, ʻo ongoʻi, fiemaʻu ke tau tomuʻa ongoʻi. ʻUhinga ke tau lava fanongo lelei. Hangē ko eni ko au. ʻOku ou fakaʻamu mo hoa, ʻoku ʻi ai e taimi ni ia, ʻoku ou faʻa kiʻi lea atu ki ai, ʻoku ou ongoʻi hangē ʻoku kiʻi leʻo lahi ʻeku lea. ʻOku ʻikai pē ke ne ongoʻi ia ʻe ia. Pea heʻene taʻeongoʻi, ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko eni ʻe he foʻi meʻa ko eni ia, ke fai mai ko ē foʻi lea kia koe pea mo au, pea fiemaʻu leva ke ta tapuangi mo e tapu, ke fakaava hota telinga, ke ta fanongo lelei ki he foʻi lea. Pe fanongo ki he leʻo ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e toe meʻa hoko ʻoku fai ʻe Sīsū tala mai, ko hai ʻoku lea mai ko ē kia Siosefa Sāmita pea mo e toko hiva ko eni? Hai ʻoku lea mai kia nautolu? Tala mai he leʻo ia, ko au, Sīsū Kalaisi, ʻoku ou lea atu ko eni kia moutolu. Pea toe tala mai leva, ko au Sīsū Kalaisi, ko homou Huhuʻi, ko e ko au lahi. ʻA ia kuo hanga ʻe hono toʻukupu ʻo e ʻaloʻofa ʻo fakalelei ʻa hoʻomou ngaahi angahala. Ko e foʻi introduction ia naʻe ʻomai ko ē he foʻi veesi ua. Ko e foʻi fakafeʻiloaki ia. Sīsū Kalaisi ko homou Huhuʻi mo e ko au lahi. ʻI he folofola ʻi he kamataʻanga ʻo Sēnesi, pea mo e lele ko ē Fuakava Motuʻa, ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻEiki e foʻi lea ko ia, ko e ko au ʻo e ko au. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo talaange ʻi he tohi ʻEkisotosi vahe 3 veesi 13 ki he 15. ʻA e ʻuhinga ko ia e foʻi lea ko e ko au. Ko e ʻuhinga e ko au ko ia, ko Sihova ia ʻo e Fuakava Motuʻa. He ʻikai ke tau taʻoto lau e tohi ʻEkisotosi vahe 3, veesi 13 ki he 15. Lau ia ʻe koe. ʻOku ʻasi ai e fakamatala ko ē naʻe fai kia Mōsese. Talaange ʻe he ʻEiki kia Mōsese, ko e ko au ko ē naʻa ku tala atu, ko e ko au ko ia ko Sihova ia. Hanga leva he foʻi ko au ko eni tala mai vahe 29, haʻi he veesi ʻuluaki ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko Sihova ia pe ko e ʻOtua ia ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻA ia ʻoku akoʻi pea tui ki ai ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko Sihova ia, ko e hingoa fakalaumālie ʻo Sīsū Kalaisi taimi naʻa ne kei laumālie, teʻeki ke ne maʻu ia e sino kakano mo e huʻi, ʻi hono ʻaloʻi mai ko ia ʻi he vaeuaʻanga ko ia ʻo taimi ʻi he Selusalema motuʻa. ʻI Pētelihema. Hanga leva he vahe 29 veesi ʻuluaki ʻo haʻi tautolu ki he Fuakava Motuʻa. Fakapapauʻi leva ki he kau tangata ko eni, ko Sīsū Kalaisi, ko e tama tatau pē mo Sihova ko ē naʻe ngāue mo Mōsese mo e fānau ʻIsileli ʻi he Fuakava Motuʻa. Ko e fakamoʻoni eni ʻe taha ki ai. Pea ne tala mai leva ʻa e ngāue ko ē naʻa ne fai. Ko ʻene ʻange ko ē ki he kau tangata ke nau ʻilo, kapau naʻa ku hanga ʻe au ʻo fakatauʻatāinaʻi ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite, pea u hanga leva ʻo maluʻi kinautolu mei honau ngaahi fili, ko e meʻa tatau pē te u fai kiate kimoutolu, he ʻamanekina ko ia ke hoko mai ʻa e ʻaho fakaʻosi ko ia ʻo e ʻOtua. Naʻa ku maʻu e mālohi mo e mafai, pea mo e totonu, mo e māfimafi ke u maluʻi ʻaki ʻa ʻIsileli. Ko e hā e meʻa te u taʻe lava ai ʻo fai ʻa e meʻa tatau kiate kimoutolu he ʻaho ni? Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e foʻi analogy ko eni, Pe ko e foʻi talanoa fakatatau ko eni ʻi he veesi hono 2 pē. ʻA ia te ne tānaki ʻa hono kakai ʻi he ʻaho ni, ʻo hangē ko hono tānaki ʻe he motuʻa moa ʻa hono fanga ʻuhiki ki hono lalo kapakau. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ngāueʻaki ʻa e foʻi talanoa fakatatau ʻo e meʻa ʻoku anga maheni pea mahino ki he kau fanongo ko ia ʻi Sepitema ʻo e taʻu 1830. Ko e fuʻu kau faama eni. Naʻa nau faama, naʻa nau tauhi ʻenau fanga moʻunga manu tapu ange mo e fetalanoaʻaki. ʻO hangē ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi he taimi naʻa ne ngāueʻaki e talanoa fakatātā ko ia ʻi he fonua motuʻa. Naʻa ne ngāueʻaki e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻiloʻi lelei ke ne hanga ʻo tala mai ai pea mahino lelei kiate kitautolu ʻa e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻoku feinga mai ko ē ke mahino kiate koe pea mo au. Talaange leva ʻe he ʻEiki ia, te u tānaki mai ʻa kimoutolu ʻo hangē tofu pē ko e hanga ʻe he motuʻa moa ʻo tānaki mai e fanga kiʻi ʻuhiki ki hono lalo kapakau. Ko e taimi ʻoku fakatokangaʻi ʻe he motuʻa moa ʻoku ʻi ai ha fili, pe ko ha fakatuʻutāmaki, pe ko ha faʻahinga meʻa te ne hanga ʻo uesia pe fakalaveaʻi e fanga kiʻi ʻuhiki, ʻoku kotokō tokua ʻa e motuʻa moa. Pea ʻi he taimi ʻoku ongoʻi ai ʻe he fanga kiʻi ʻuhiki, ʻoku nau lele. Ko ʻenau lele kotoa pē ʻo hū ki he lalo kapakau ʻo e faʻē ko ē. ʻIkai toe kehe mo e foʻi meʻa ʻoku talaange ʻe he ʻEiki kia nautolu. Ko e meʻa tatau pē ʻoku feinga ke u hanga ʻo tānaki mai kimoutolu, ke u hanga ʻo ʻōfakiʻi kimoutolu, ke maluʻi kimoutolu mei he ngaahi haʻa fakanatula ko ia ʻe hoko kimuʻa pea u hāʻele mai. Manatuʻi hake haʻaku kei tupu hake ko ē ʻi Tonga. Ko e ui ko ē ʻeku kui ko ē ʻene fānau, naʻe ʻikai ke teʻeki ke ui e motuʻa ia. ʻI ai pē foʻi mapu ia. Pea ko e faʻahinga mapu ko ē naʻe fai ko ē, ko e kalasi kehekehe mapu. E foʻi mapuʻi ko ē motuʻa ʻene fānau. Pea te sio ko ē neongo e feituʻu kehekehe te nau ʻi ai, ko e tatangi pē foʻi mapu ia. ʻOsi ʻilo ʻe nautolu ia e foʻi lōlenga ko ē mapu ko ia. Ko e mapuʻi ko ē ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu. Tau sio ʻoku nau haʻu. Fē pē kiʻi feituʻu ʻoku nau fanongo mai ki ai he ʻapi tangataʻeiki ko eni. Ko e ʻapi lahi e motuʻa ko eni. Ko e ʻapi maʻana ʻe kavalo e motuʻa ko eni. Hā pē ʻenau meʻa ʻoku fai ko ʻenau fanongo pē ki he foʻi mapu, ko e ʻalu ia. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi talanoa ko eni. Vahe 1 talanoa mo e veesi 1. Hearken. Fanongo pea fai ki ai. Talamai toe fanongo pē. Talu ē ʻene ui ʻa e ʻEiki. Meʻa ni te tau kei taʻefiefanongo ai pē ki hono leʻo. Pehē ai. ʻIo, ʻa kinautolu kotoa pē ʻe tokanga ki hoku leʻo. Ko e foʻi ui, ko hoʻo fanongo pē, ko e meʻa ʻoku hoko, ko hoʻo tokanga ki ai. Kapau ke ui ke ke haʻu, haʻu. Kapau ke tātuku ke ke ʻalu, pea ke ʻalu. Kapau ke tātuku ke tuku ai, pea tuku ia. Pea toki hoko atu e lau ko ē, ʻo fakavaivaiʻi ʻa kinautolu ʻi hoku ʻao, pea ui kiate au ʻi he fuʻu lotu lahi. Ko e founga ko ē te tau fanongo ai pea talangofua pea fai pau ki he leʻo ʻo e ʻEiki, kapau ʻe ui mai pea fakamolū hotau loto, pea fakavaivaiʻi hotau loto, tau loto māʻulalo, tau hanga kalusefai, pea tukulolo hotau loto, ka tau fakahoko ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e lea naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he foʻi toko kau tama ko eni, veesi hono 3 pē. Vakai, ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, kuo u fakamolemoleʻi ʻa homou angahala ʻi he taimi ko eni. Talanoa foki eni Sepitema, 1830. Foʻi taimi ko eni, kuo u hanga ʻo fakamolemoleʻi homou angahala. Ko ia ʻoku mou maʻu ʻa e ngaahi meʻa ni. ʻA ia naʻa tau talanoa ki ai he veesi 29. Kae manatu ke ʻoua naʻa mou toe fai angahala, telia naʻa hoko mai kiate kimoutolu ha ngaahi fakatuʻutāmaki. palōmesi mo e talaʻofa maʻongoʻonga naʻe fai ki he kau tangata ko eni. ʻI he ʻaho ni, mōmeniti ko eni, ʻoku ou fakamolemoleʻi kimoua, ka mou manatu, ʻoua toe foki ki ai. He ko e ngaahi nunuʻa mo e ngaahi haʻahaʻa ʻoku hoko ʻi he taimi ʻoku tau maumauʻi ai ha lao. ʻI heʻetau nofo fakafonua, ʻi heʻetau nofo ko ē ʻi ʻapi, tau tupu hake ʻetau ngaahi ʻapi, tau nofo fakafāmili, ko e lao ʻoku fokotuʻu ʻe he fāmili, ʻe he tamai mo e faʻē mo e fānau, ke talangofua pea hoko ia, ke haʻi pea maʻumaʻuluta pea uouangataha, pea fai taha fāmili. Ka maumauʻi ʻe ha taha e ngaahi lao ko ia, ʻoku ʻi ai e fakatuʻutāmaki ʻe hoko ki ai. He ʻoku ʻi ai e tautea. Pehē pē ki heʻetau nofo fakasiasi, ka tau maumauʻi e ngaahi lao, ʻoku ʻi ai e ngaahi tautea. Ko e meʻa ʻe fakatoka mai ki he ʻEiki. Veesi 4 ʻoku talaange ʻe he ʻEiki ia ki he kau tangata ko eni. Ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu. Neongo foki ko ʻene lea ni ki he kau tangata ko eni, ka hangē ko e lau ʻa e ʻEiki, ko ʻeku lea ko ē ki he tokotaha, ko ʻeku lea kiate kimoutolu hono kotoa. Pehē ʻe he ʻEiki. Ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, kuo fili ʻa kimoutolu mei māmani, ke fakahā ʻa e ongoongolelei ʻaki ʻa e leʻo ʻo e fiefia, ʻo hangē ko e leʻo ʻo ha talupite. Te hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e foʻi analogy eni ʻe taha, fakatatau ko eni. ʻA e leʻo ko ē te tau ngāueʻaki ki hono ʻave ko ē ʻene ongoongolelei ki he leʻo ʻo ha talupite. ʻO hangē ko ē naʻe fai ʻi he kuonga motuʻa, kuonga motuʻa. Taimi ko ē naʻe teuaki ai ke ʻasi mai ko ē fili, ʻoku ifiʻi ʻa e talupite ko eni. Pea ʻilo ʻe he haʻofanga mo e kakai, mo e kolo mo e feituʻu ko ia, ʻa e meʻa ʻoku ʻamanaki ke hoko. Talaange ʻe he ʻEiki, ʻoku ou fili kimoutolu, foʻi tokautama ko eni, pea fakaongo mai kia koe mo au he ʻaho ni. Ta kau mo tau he kakai ni kuo fili ke ta ʻalu atu ʻo fakahā ʻa e ongoongolelei. Hangē ko e lea ko ē naʻe fai ko ē ʻi he Fuakava Foʻou. Tutu ʻa hoʻomou maama, pea hili ki he funga puapua. Ko e founga ia te tau fakahā ʻaki ʻene ongoongolelei mo ʻene moʻoni. He ko ia ko e hala mo e moʻoni mo e moʻui. ʻA Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku tau hanga ko ē ʻo fakaʻata lahi atu ki tuʻa. Haʻu e foʻi maama ko ia ʻo tau ʻia koe pea mo au. Hangē ha fuʻu laʻi sioʻata. Pea ta hanga leva ʻe taua ʻo reflect. Fakaʻata atu, tuku atu ia ki tuʻa, fakamafola atu ki tuʻa. Ko ia te nau sio mai. Ke tau fai ia ʻaki ʻa e leʻo ʻo e fiefia. Ka ʻoku ʻikai ko ha fakafulafula mo ha loto mamahi. Ko e manatu he taimi naʻa ku pīsope ai ʻoku ʻi ai e kiʻi feinga paʻanga ʻa e kiʻi siasi naʻe fai ʻi Sōleki ni, heʻikai ke u ʻai atu e hingoa e siasi. Pea naʻe kole mai faifekau pe te nau lava ʻo ʻoange ʻenau kiʻi faiva ke fakahoko ia he kiʻi activity naʻe fai ʻi hoku uooti, kae lava ke ʻoange ha kiʻi tokoni fakasēniti, koeʻuhi ko ʻenau kiʻi feingaʻi ʻenau kiʻi meʻa fakasiasi. Pea naʻe hoko leva e ʻaho ko ē naʻe teuteu ko ē ke nau ʻoange ai, mo mau ko ē pea fai leva ʻeku fakataha mo e kau taki ko ia ʻi he uooti. Pea ko e meʻa naʻa ku fiemaʻu ke fakamamafaʻi ko ē kia nautolu. ʻI he taimi te nau haʻu ai, ko e taimi ko ē kamata ai e kai, ʻe peheni e kai. Te nau ʻuluaki kai, ʻosi. Te nau toe kai, ʻosi. Te nau faʻo, ʻosi. Pea toki kai leva ʻa hoku uooti. Pea naʻa ku lea leva ki he palesiteni e Fineʻofa. Tala ki he kau fefine. Fanongo pē mai palesiteni kau mātuʻa, mo e kulupu ʻi he taulaʻeiki lahi taimi ko eni ʻoku kei ua ʻa e ongo kulupu. Pea tala ki he kau tama tangata. Ko e taimi ko ē te nau haʻu, pea nau toe haʻu, pea nau toe haʻu kuo faʻo, ʻoku fiemaʻu pē ke uhuʻi e sēpuni mo e malimali. Mo e lea lelei ʻi he mataʻofa ki he kāinga ko ē. Hangē kiate au ko e fiemaʻu ia ko ē ʻa e ʻEiki. He ko e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ongoongolelei ia ʻo e fiefia. Heʻikai ke lava ke fakahoko ʻaki ha mata fakafulafula, pe ko ha loto ʻiteʻita, pe ko ha loto mamahi, pe ko ha loto tāufehiʻa. ʻIkai. Fiemaʻu ke fakahoko ʻaki ha loto fiefia. Hoko lahi veesi 65. Hiki hake homou loto, pea fiefia. He ʻoku ou ʻi homou lotolotonga. Tā ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fiefia heʻetau ʻave ko ē ʻa ʻene ongoongolelei. He ʻoku fononga pea hāʻele ia mo koe ʻi ho tafaʻaki. ʻOku moumou mataha moua, he ʻoku ʻai e haʻamonga ʻiate kimoua. ʻO hangē ko ʻene fakaafe. Hanga ʻe hoʻo ngaahi fuakava ko ʻa koe mo fai lelei ʻo ne hanga ʻo haʻi koe ki ai, ke ke lava fai e ngāue ko eni. Pea ko homou taukapo au ki he Tamai. Ko e loea eni ʻa koe pea mo au ʻoku tuʻu vahaʻa ki he ʻOtua ko e Tamai. Fakakaukau kapau ke fai ha meʻa, pea ʻilo lelei he loea ia ʻoku ke halaia koe he foʻi meʻa ko ē ʻoku ke fai. ʻIkai ke ʻiloa pe hanga he loea ʻo fēfēʻi ʻa hoʻo foʻi keisi ki he fakamaau. He ʻoku ʻilo he tokotaha kotoa pē ia, pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fakamoʻoni tokolahi ʻaupito ʻo fakapapauʻi ko koe naʻa ke fai e foʻi meʻa. ʻIkai toe kehekehe e ngāue fakaloea ko ē ʻoku fai ʻe he kau tangata loea ko ē ʻetau moʻui fakamāmani, mo e taukapo ko ia ʻoku fai ʻe he ʻEiki. Taukapoʻi kitaua ki heʻetau Tamai. Pea ko hono finangalo lelei ke ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e puleʻanga. Tā ko e loto mo e finangalo ʻo e ʻEiki ia ki heʻene fānau kotoa ke nau ʻinasi, pea nau fiefia ʻi he ngaahi melie ʻa hono puleʻanga. Ko koe ia mo au ʻoku ta hanga ʻo taʻofi. ʻOku ne hanga ʻo fakaʻatā mai. Ka ʻoku ta hanga ʻo taʻofi mo fakasiʻisiʻi ʻa e ngaahi tāpuaki. Veesi hono 6 pehē: Pea hangē ko ia kuo tohi, ko e meʻa kotoa pē te mou kole ʻi he tui. Ko e tohi eni, ko e fakahinohino eni, ko e tuʻutuʻuni eni, ko e founga eni. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ke tau kole ki he ʻEiki, ʻoku tau tokanga ki ai. Ko e founga eni, te tau kole ʻi he tui. ʻOku ʻikai ko ʻetau kole fakaʻapē pē, ko e hangē ʻoku fakaveiveiua pē hotau loto. Pau ke tau tui. Ko e kakai Tonga, ko e kakai tui ia. Ko e lea ʻoku fai ko ē ʻe he kau papālangi, heʻetau ʻalu ko ē ʻo ʻauhē he ngaahi fonua moli. ʻOku kehe atu pē ʻa e tui ʻa e kakai ia ko eni. Pau te tau maʻu ʻa e tui, pea tau loto taha ʻi he lotu, ʻo fakatatau ki heʻeku fekau. He ko e hā ʻene fekau? ʻE meʻa ʻoku tau kole ki ai. Ko ʻetau kole ha meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke fepaki mo ʻene tuʻutuʻuni. Pe ke tau toe kole ha meʻa kuo ne ʻosi hanga ʻo ʻomai e foʻi tali kia koe pea mo au. ʻE mo e taimi lahi ʻoku ʻi ai e ngaahi fehuʻi ʻoku tau ʻilo, ʻoku tau fefauhi mo ia. ʻOsi ʻomai ʻe he ʻEiki e tali. Mai ʻe he folofola, Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, Tohi mo Fuakava, Tohi Molomona, mo e Tohi Maau. ʻOsi ʻi ai kātoa e ngaahi tali, e ngaahi fehuʻi lahi ʻoku tau maʻu. Ke ke tau feʻao ʻo kumi ki ai. Tau toe fai, tau toe tau kiʻi kole makehe ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fakatatau ia mo ʻene fekau. Ko e talamai ʻe he ʻEiki ia, fuofua kumi, fai hoʻo lelei taha. Pea ka ʻalu hake leva ʻo ʻosi, pea ke toki kole mai kiate au. Hanga leva ʻo fakalahi atu. Hā? ʻOku ʻikai ke pehē ke tau takatakai noa pē tautolu, tautolu kole meʻa kātoa pē. ʻIkai. Taimi lahi foki hangē ko ʻetau nofo, hangē ʻoku nofo ʻa mo Kalola. Talamai Kalola foʻi meʻa ʻoku pehē. ʻIkai kuo nau ʻosi tala atu, fakahinohino atu kia koe hono founga, hono ʻai. Ko hono ʻuhinga ke ʻoua te ke toe kole mai. Ka tuku ha kiʻi meʻa ʻatamai lelei taha ke ʻaki ha meʻa taha. Ka ke fakahoko atu ko e foʻi ngāue ko ē naʻe ʻosi fakahinohino atu, hangē pē ko e vā mo e fānau mo e fanga mokopuna. Talamai ʻe he ʻEiki ia, tau loto taha. Taimi lahi ʻoku fai ko ē ngaahi lotu eni, hangē ko e lotu ko ē ʻi ʻapisiasi. Tuʻu e tamai ʻo lotu. Ka ke ʻalu fakakaukau ki he meʻa kehe. Ka ke nofo fakakaukau ki he lotu, fakakaukau ai ki he meʻa maama taimi pē ia, ʻaki pē ia, pe ko ha faʻahinga meʻa noa ia pē ia. Talamai ko e taimi ʻoku fai ai e lotu, ʻoku fakafofonga foki he tokotaha. Ko ia ʻoku leʻo, ʻe fai ko ē ʻa e fakafofonga. Ko e fiemaʻu ia ke tau fanongo kuikui kātoa, fanongo ki heʻene lotu, pea ʻohake mo hotau loto ʻo tatau mo e meʻa ʻoku lea hake he tama. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e lotu he lototā. Ka ʻikai ke lotu e tama ʻe taha, pea fakakaukau noaʻia e toko nima, kae ʻalu pē toko ua ʻo fakakaukau taha mo e tama ko ē ʻoku lotu. ʻIkai ke taha ʻa e loto ia e lotu. ʻA e taimi ʻoku hoko ai ʻetau lotu fakafāmili. Taimi ko ē ʻoku fakavaveʻi ai e lotu fakafāmili, ʻa e ngāue ki hau teuteu pē ʻoku fie mohe kātoa tautolu ia. Kae pehē mai e faʻē, ʻa, tau kiʻi lotu. Ko e foʻi hū mai ko ē e lotu ko ia. ʻUluaki, ʻe fiemaʻu ke nounou ʻaupito. Ua, ka lōloa, ʻoku ʻikai pē te fakakaukau ha taha ki he foʻi lotu. ʻOsi fie mohe kātoa foki e kau fanongo ia. Talamai ʻe he ʻEiki ia, ko e founga ia ko ē te ne hanga ai ko ē ʻo tali ʻetau lotu. Ko e tui ke muʻomuʻa ia. Pea mo hotau loto ke fāʻuta. Pea tau kole ʻa e meʻa ʻo fakatatau ki heʻene fekau. Meʻa ko ē ʻaonga tautolu. Meʻa ʻoku tau ʻosi kumi ʻe tautolu ʻikai ke maʻu. Tau fiu hono feinga ʻikai ke ʻiloʻi. Tau kole leva ki he ʻOtua. Veesi hono 7 pehē ai. Pea ʻoku ui ʻakimoutolu, ko e foʻi ngafa eni mo e foʻi fatongia kuo ʻomai, 1830 ʻo ʻaulolongo mai ki he ʻaho ni. Ui ʻakimoutolu ke fakahoko ʻa hono tānaki ʻa hoku kakai kuo fili. Tā ko e fatongia ia ʻo e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻO hangē ko e lea naʻe fai ʻe Nelson, talu hono ui ia ko e palōfita. Kuo ne malangaʻi mai, ko e ngāue lahi te tau lava ke fai he moʻui ko eni, ko hono tānaki ʻo ʻIsileli ʻi he ongo tafaʻaki ko ia ʻo e veili. ʻI māmani, pea ʻi he tataliʻanga ʻo e ngaahi lava mai. ʻA ke tau fakahoko ʻi he moʻui ni ʻa e ngaahi ouau mo e ngaahi fuakava te ne teuteuʻi kitautolu ke tau matuʻuaki ʻa e toe hāʻele ʻanga ua mai ko ia ʻa e ʻEiki. Ko hotau fatongia ia. Hangē ko e motuʻa moa. Ko e taimi ko ē ʻoku kotokoa e moa, nau lele. Ko e taimi ni ʻoku sio ki moa ko ē, te ke lele mai ki moa ko ē, haʻu kamo ki he moa ʻe taha ke haʻu ki he uike. Totonu ke pehē, pea ke pehē ke tānaki pē pea tau ʻalu tautolu, pea ngalo ia tautolu ia ʻa e kau tama ko ē. Fiemaʻu ke tau toe fakatokanga ki he kau tama ko ia. Pea toe talamai leva e kakai kuo fili. He ko e hā koā e kakai fili ʻoku talanoa ki ai e veesi hono 7? Pehē mai he konga fakaʻosi e veesi. He ʻoku fanongo, ko e kakai fili eni. He ʻoku fanongo ʻa e kakai ia ko ia kuo fili ki hoku leʻo. Pea ʻikai fakafefeka honau loto. Tā ko e kakai fili, ʻa e kakai ko eni ʻoku fanongo ki hono leʻo, hangē ko e kamata e ʻuluaki veesi, e ʻuluaki fanongo. Pea fakavaivaiʻi honau loto. Hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke fakavaivaiʻi honau loto? Ko e taimi ia ko ē ʻe tō kakano ai. Ko e taimi ia ʻe aka ai ʻa e leʻo ʻo e ʻEiki ʻia koe pea mo au. ʻO makatuʻunga ai ʻa e liliu. Manatuʻi e fakatomala ʻoku ʻikai ke fakaʻasi he ngaahi foʻi lea ko ia. Ko e liliu. Makatuʻunga ha kiʻi filioʻi. Makatuʻunga ha kiʻi ueʻi. Kiʻi maleʻei mei he tuʻunga naʻe ʻi ai kimuʻa. ʻOku makatuʻunga ʻete fanongo, mahino lelei e meʻa ʻoku te fanongo ki ai. Pea te fakavaivaiʻi ho loto ke lava ke ngāue mai e Laumālie ʻo tala atu kia koe ʻoku moʻoni ʻa e meʻa ko ē. Ko e taimi pē te ke fakafefeka ai, ko ʻene patoa pē ʻena ʻoku tekena mai. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ia ke pipiki ai ki ho loto. Ē? Talaange ʻe he ʻEiki kia Mōsese, tohi ʻeku ngaahi fono ʻi he kakano ʻo homou loto. ʻO hangē ko e lea ko eni ʻoku fai ʻe he veesi ko eni. Taimi tau fakamolū ʻa tautolu, ko e haʻu ko eni lea piki. Pea tupu hangē ko e lau ʻa ʻAlamā. Tupu e kiʻi tengaʻi ʻakau ko ia ʻo hoko ko e fuʻu ʻakau moʻui. ʻO ke kai mo inu pea fakamalumalu ai ho fāmili ʻi hoʻo fononga he moʻui ko eni. Ko e kakai kotoa pē ʻoku nau fakafanongo pea fakavaivaiʻi honau loto, talamai ko e kakai fili ia. Meʻa ni fakalangata pē ʻetau ngāue ko e tānaki ki he niʻihi ko ia. Kuo ʻosi pē kau fanongo pea tau feʻunga. ʻOku ʻikai ko ʻene fakaʻamu ia. Ko e fakaʻamu ia ke tau toe sio atu ki ha niʻihi kehe ʻo tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai ʻi he ngaahi moʻui lōtolu ʻo e māmani ko eni. ʻO tatau ai pē pe ʻoku nau fehiʻa mai kiate kitautolu. ʻOku tau feinga pē ke fakaongo atu ʻa hono leʻo. Veesi hono 8 pehē ai: Ko ia kuo ʻalu atu ʻa e tuʻutuʻuni mei he Tamai. Sīsū Kalaisi eni, talanoa ki he kau tama ko eni, ne tala mai ia, ko e tuʻutuʻuni ʻeku Tamai kiate au ke u tala atu kiate kimoutolu, ke tānaki mai ʻa kinautolu ki ha potu ʻe taha ʻi he funga ʻo e fonua ko eni, ke teuteuʻi honau loto, pea ke nau mateuteu ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ki ha ʻaho ʻoka fekau ai ʻa e faingataʻa mo e fakaʻauha ki he kau faiangahala. Taimi ko ē te tau fakatotoloʻi ai e hisitōlia ko ia e tānaki ʻo ʻIsileli ʻi he ʻaho fakaʻosi, pe ko e kuonga fakaʻosi, te tau fakatokangaʻi ai e meʻa ko eni. ʻI he kamata ko ē hono fokotuʻu ko ē e siasi ia, naʻe ʻikai fuʻu toe ʻi ai ha siasi ia ʻi ha feituʻu ʻi māmani. Ko eni pē naʻe tuʻu ai. Pea kamata leva ko ē ke ʻalu e kau faifekau ko ē ʻo fakaului e kāingalotu ko ē he ngaahi fonua. Naʻe fakaafeʻi leva kinautolu ke nau tānaki mai ki heni, ki ʻAmelika ni, ʻa e kiʻi kāingalotu. He ko e siasi ʻoku tuʻu pē ia heni, teʻeki ke toe fokotuʻu ia ha feituʻu. Mahino ko e fokotuʻu e kiʻi siasi naʻe ʻi ai e kiʻi kolo naʻe tuʻu ʻi Colesville. Ko e ʻuluaki kiʻi kolo e siasi naʻe tuʻu ʻi Colesville, ko e tama ko eni ko Joseph Knight mo Newel Knight mo ʻene fānau. Ko e tānaki naʻe fai mai ki heni. ʻA ia ʻoku ʻasi ko ē heʻetau sio ko ē he folofola, kapau te ke lau hoʻo maʻuʻanga tokoni, ʻe fai foki pehē ko e fai ki Jackson County, Missouri, ʻa e Saione mo e tānaki naʻe fai ki ai, pea nau haʻu ki Far West. Nau ʻosi ko ē ʻenau haʻu mei Far West, nau haʻu ki Illinois. Haʻu mei Illinois ki heni, ki Sōleki ni. Pea tala mai leva ʻe he ʻEiki ia he ʻaho ni ki heʻene kau palōfita, heʻikai leva ke toe fai ha tānaki ia ki ha feituʻu ʻe taha, ʻo hangē ko ia naʻe kamata ʻaki ʻa e siasi ʻi muʻa. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻoku mahino, ko e tānaki foki e kī ko ia ʻo e tānaki ʻo ʻIsileli, naʻe ʻoange ia ʻe Mōsese kia Siosefa Sāmita, ʻo tukuʻau mai he ʻaho ni. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ko e kau tangata ʻoku nau tala mai ko ē ʻa e founga mo e feituʻu mo e nānunga ʻo e tānaki, ʻoku ʻomai ia mei he palōfita. Ko e te maʻu meʻa ʻe taha. Ko e fakamatala mālie naʻe fai ʻe Spencer W. Kimball he taʻu 1895 ki he 1985, ko e taimi eni ko ē naʻe moʻui ai e tangata ko ē, naʻa ne pehē, ko e tānaki ko ia ʻo ʻIsileli, ʻoku ʻuhinga ia ki he taimi ko ē ʻoku kau ai ha taha ki he siasi moʻoni ʻo Kalaisi, pea ne maʻu ai ha ʻilo ki he ʻOtua moʻui mo totonu mo moʻui. Pehē leva, ko e tokotaha leva kotoa pē kuo ne tali ʻa e ongoongolelei kuo toe fakafoki mai, pea fekumi ke hū mo lotu ki he ʻOtua ʻi he lea ʻaʻana, fakataha mo e kau māʻoniʻoni ko ia ʻi he feituʻu pe ko e puleʻanga ʻoku nofo ai, kuo ʻosi talangofua ʻa e tokotaha ia ko ia ki he lao ko ia ʻo e tānaki ʻo ʻIsileli, pea ʻoku ʻea hoko ia ki he ngaahi tāpuaki ko ē naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua maʻa e kau māʻoniʻoni ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni. Ko e lea naʻe fai ʻe Spencer W. Kimball. Naʻe lea naʻe fai ʻe Russell M. Nelson, ʻetau palōfita ko ē he ʻaho ni, ʻo pehē, ko hoʻo fili ko ē ke ke haʻu kia Kalaisi, ʻoku ʻikai ke tuʻunga ia ko e ʻuhinga ko ha feituʻu fakasiokālafi. Ko e fili ko ē ke ke haʻu kia Kalaisi ia, ko ha tukupā mo ha fuakava fakafoʻituitui ia ʻa koe. Hoko atu e lau ko ia ʻa e palōfita. Moʻoni ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e siasi kimuʻa, naʻe ʻikai ke ngata heʻetau ului ki he siasi, Ka naʻe toe ʻuhinga ia ke tau toe haʻu mei he ngaahi feituʻu kehe ki ʻAmelika ni. Ka ko e tānaki ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku hoko ia ʻi he puleʻanga mo e fonua kotoa pē ʻi he kolope ko eni. Pehē leva hoko atu e lea ʻa e palōfita. Tuʻutuʻuni e ʻEiki ko hono fokotuʻu ko ia ʻo Saione, pea mo hono tānaki ko ia ʻo ʻIsileli, ʻoku fai ia ʻi he ngaahi fonua ko ē ʻo hotau ngaahi tupuʻanga. Pea hoko atu pē leva e pusi ʻa Makongi ia. Ko e tānaki ko ē kau kāingalotu ko ē ʻi Brazil, ʻoku fai pē ia ki Brazil. Tānaki ko ē kau kāingalotu ʻi Nigeria, fai pē ia ki Nigeria. Kāingalotu ko ē ʻi Kōlea, fai pē ia ʻi Kōlea. He ko Saione ia, ko e loto maʻa. Ko e ʻuluaki tānaki ia ko ē ʻoku fai ko eni he taimi ni. Ko e tānaki pē ʻa e kakai kotoa pē ki he ngaahi feituʻu mo e ngaahi siteiki ko ia ʻo Saione. Hangē leva e ngaahi siteiki ia ko ha motuʻa moa. Ke ne hanga ʻo ʻōfakiʻi ʻa e kāingalotu ia mei he ngaahi faingataʻa. Veesi 9 ʻoku pehē ai: He ʻoku ofi mai ʻa e houa, pea vave mai ʻa e ʻaho. Foʻi lea fakapilitānia ko e nigh. Tau sio he tohi fakafofonga ʻa ʻAisea foʻi lea ko e nigh, ko e close at hand, ko e 11th hour. Ofi. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e ofi ko eni pehē foki ʻe ʻEletā Palati, kapau te tau feinga ke tau hanga ʻo calculate fikaʻi fakapoto e taimi ʻoku haʻu ai. ʻOku ʻikai foki ke ʻilo ha taha ia ʻa e feituʻu laʻā ʻe hāʻele mai ai e ʻEiki. ʻA e ʻaho mo e māhina mo e taʻu. ʻIkai ke ʻilo ha taha. Ka hanga leva he ʻEiki ʻo ʻomai e ngaahi fakaʻilonga. Taimi ʻoku tau sio e ngaahi fakaʻilonga pea tau hanga ʻo fakapapauʻi ai. ʻOua te tau manavahē. Ko e taimi ko ē ʻoku ofi. Ko e ʻuhinga e ofi ko eni ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ki he taimi. ʻUhinga ia ki he sense of urgency. Ki he faʻahinga fakavavevave ko ē mo e fakamātoato ʻetau ngāue. He ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa ʻAlamā, ko e kuonga pē eni, ko e ʻaho pē eni, ko e feituʻu pē eni. Ke fakavaveʻi ai ʻetau teuteu. ʻIkai ke fiemaʻu kitautolu pē haʻu, ʻe haʻu ia, ko e palōmesi ʻe haʻu. Ko e palōmesi ʻe haʻu. Ka ko e taimi ko ē ʻe haʻu ai, mo e ʻaho ʻe ʻilo ha taha. Ka talamai leva he ʻEiki ka ʻoku vave. Tau talanoa ko e tohi Fakahā, tau moʻui he kuonga hono ono. Tau ʻi he matatulutulu ʻo ʻene hāʻele mai ko ia ʻa e ʻEiki. Pea tau sio leva ki he taimi, tau sio ki heʻetau fānau ʻi he ʻaho ni ʻoku fanauʻi mai. Māsila pea poto kehe ʻa e kau lea. Māsila meʻa fakaʻilekitulōnika. Māsila honau ʻatamai fikaʻi e ngaahi meʻa. He ko e toʻu tangata ia te nau hoko atu e tānaki ko eni. Hoko atu e lau ko ē veesi. Vave ʻaho ʻa ia ʻe feʻunga ai ʻa e mamahi ki he fakaʻauha. Kotoa pē kiate kinautolu pē ʻoku pōlepole, mo kinautolu kotoa pē ʻoku fai angahala, te nau tatau mo e veve. Pea te u tutu ʻa kinautolu ke vela ʻo ʻosi, ʻoku folofola ʻe he ʻEiki ʻo e ngaahi kautau. Taimi ko ē ʻoku hū ai e ʻEiki ʻo e ngaahi kautau, ko e taimi ia ʻoku houhau ai ko ē ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻene fuʻu hōsitē ʻana he kongakau ʻana ʻi he langi, ke nau fai e ngāue ko eni. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha fai angahala ʻi māmani. Veesi 10 pehē ai: He ʻoku vave mai e houa pea ko e meʻa ia ʻoku ou lea ʻaki ʻe heʻeku kau ʻaposetolo, kuo pau ke fakahoko ia. Ke hangē ko e meʻa naʻe lau, naʻa nau lea ʻaki ʻo pehē pē ʻa ʻene hoko. He te u fakahā au ʻe au mei he langi ʻi he mālohi mo e fuʻu nāunau lahi. Ko e ngāue ʻoku fai ʻe heʻene kau taki he ʻaho ni ʻoku fai ko ē ʻe Nalesoni, ko ʻene kalangaʻi ʻa e tānaki. Pea tau hanga ʻo fakatokangaʻi e anga ko hotau siasi ni. Mai pē palōfita mo ʻene misiona, mo ʻene ngāue. Kapau te tau sio kia Hingikeli. Hanga ʻe Hingikeli ʻo ʻomai e siasi mei he fakapoʻuli ki he maama. ʻI heʻene ʻasi ko ia he ngaahi fakaʻekeʻeke TV. Kapau te tau sio ko ia kia Nelesoni, ko e tānaki, ko e teuteuʻi kitautolu ki he hāʻele ʻangaua mai ko ia ʻa e ʻEiki. Fakataha mo e kakai taʻefaʻalaua ʻi ai ʻo nofo ʻi he māmani, fakataha mo e tangata ʻi he māmani he taʻu ʻe 1000. Hanga ʻe he veesi 11 ia ʻo fakafeʻiloaki kitautolu ki he meʻa ʻoku ui ko e nofo tuʻi, pe ko e mileniume. Pea ʻi heʻene haʻu, ʻe haʻu ia ʻo ʻuluaki nofo tuʻi mo ʻene niʻihi ko ia ko ē ʻo e kakai feʻunga ke nofo ʻi he taimi ko ia, mo e kakai ko ē ʻoku moʻui he taimi ko ia, ʻi he taʻu ʻe 1000. Pea ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he foʻi taimi ko eni, foʻi nofo tuʻi ko eni. He ʻikai ke u tui au te u ʻi ha taimi ia ke u hanga ʻo fakamatalaʻi e meʻa ko ia ʻe hoko ʻi he nofo tuʻi. ʻOku ʻi ai pē ngaahi maʻuʻanga tokoni ia ke aʻu ki ai, ʻo pehē ko e taʻu ʻe 1000 pea ʻe ʻikai ke tuʻu ʻa e kau faiangahala. ʻE pehē foki ʻe haʻi ʻa Sētane he taʻu ʻe 1000 ko eni. ʻIkai ke ne toe maʻu ha mālohi ʻa loto, ha mālohi ke fakatangaʻi, fakataueleʻi e loto e kakai. Ko e fānau ko ia ʻe fāʻeleʻi he taimi ko ē te nau tupu hake pē, fiemālie pē kinautolu ia. Lahi mo e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi he nofo tuʻi. Veesi 12 pehē, pea ko e taha, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou pehē kiate kimoutolu. Pea kuo ʻalu atu ia ʻi he tuʻutuʻuni pau ʻi he finangalo ʻo e Tamai, ko e kau ʻaposetolo hongofulu mā toko ua, naʻe ʻiate au, ʻi heʻeku ngāue fakafaifekau ʻi Selusalema, te nau tuʻu ʻi hoku nima toʻomataʻu ʻi he ʻaho ʻo ʻeku haʻu ʻi ha pou afi, kuo nau kofu ʻaki ʻa e ngaahi pulupulu ʻo e māʻoniʻoni, mo e ngaahi kalauni ʻi honau ʻulu, ʻi he nāunau ʻo hangē pē ko au. Ke fakamaau ʻa e fale kotoa ʻo ʻIsileli. Ko e palōmesi ia mo e talaʻofa naʻe ʻange ki he kau ʻaposetolo ko ē ʻe toko 12. Naʻa ne ngāueʻaki ko ia ʻi he fonua motuʻa. Te nau hoko ko e kau fakamaau ʻo ʻIsileli. ʻOku ʻi ai foki e fatongia ʻe taha ʻo e pīsope ko e fakamaau ia ʻo ʻIsileli. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui he taimi ni, toʻutupu he taimi ni, ʻoku ʻikai ke mahino kia tautolu matuʻotuʻa. ʻOku nau ui ko e Bishop Luleti. ʻOku ʻuhinga e foʻi lea ko ē ko e Bishop Luleti, ʻoku nau toʻo mai Luleti mei he foʻi keimi fakalūsia ko ia, ko e ʻai ko ē pekenene. Pea faʻo pē foʻi pulu ʻe taha ki loto, pea takai e foʻi chamber, pea ʻai pē ʻo ʻai ki ho ʻulu pea kamosi. Pea kapau te ke monūʻia ʻikai ke pā e foʻi pulu. ʻUhinga toʻutupu ia ko ē ʻaho ni ʻo pehē. Nau loto ke nau kumi ha pīsope, ʻa ia ko ha taha ʻoku ngalingali ʻoku angalelei. Ngalingali ē ko ha fakamaau, ko e fakamaau foki e pīsope ʻi ʻIsileli. Ngalingali kapau te nau ō ʻo vete atu ʻenau fehālaaki ki ai, heʻikai ke ne hanga ʻo tauteaʻi kinautolu. ʻAki ha tautea ʻoku lahi ange ia ʻi he meʻa ko ē naʻa nau fai. Ka ne hanga ʻo tauteaʻi kinautolu ʻi he ʻofa faka-Kalaisi. Ko e fakamaau ko ē ʻe fai ʻe he kau tangata ko eni, fakamaau ʻe he pape me le ʻio, ʻa kinautolu kotoa pē naʻa nau ʻofa ʻiate au mo tauhi ʻeku ngaahi fekau. Tā ko eni ʻe fakamāuʻi ko ē kau tama ko eni ko e kau ʻaposetolo ko ē naʻe ʻi Selusalema. Ko e foʻi identify eni, ko e foʻi niʻihi eni ko ē te nau fakamāuʻi. ʻA kinautolu kotoa pē naʻa nau ʻofa ʻiate au mo tauhi ʻeku ngaahi fekau pea ʻikai mo ha toe taha kehe. Ngaahi faingofua fai kau tama ko eni. He ko e kakai ʻoku nau fakamāuʻi nautolu, ʻa e kakai ko ē naʻe ʻofa ko ē ki he ʻEiki mo tauhi ʻene ngaahi fekau. Faingofua hono fakamāuʻi ʻena kau tama ko ia. ʻIkai toe ʻi ai ha taha kehe ia ai. ʻA e kau tama ko ē ʻosi fakapapauʻi ko ē kau ai mo au ia. ʻA e kau tama ko ē fakahia. Kau tama ko ē ʻoku ʻai ko ē ke fie hia, mo tauhi tangata, mo ʻikai ke fie fanongo, mo ʻikai ke tauhi ʻene ngaahi fekau. Talaange ʻe he ʻEiki ia, tuku mai e niʻihi ko ia kia au. Ke u fai ʻe au ʻa hono fakamāuʻi. He ko au pē taha Naʻa ku hanga ʻo kātekina e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he moʻui ko eni. Ko au pē ʻoku ou ʻiloʻi ʻa e meʻa totonu naʻe foua mai ʻe he tokotaha ko ia, koeʻuhi ke lava ke fai ha fakamaau totonu ki he tokotaha ko ia. Veesi 14 ʻoku ʻasi ai e ngaahi fakaʻilonga ko ia ʻe hoko ki māmani ko ia kimuʻa pea ne hāʻele mai. Heʻikai ke u toe fuʻu lave au ki he 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21. Heʻikai pē ke u toe lau atu ʻe au pe te u lave ki ai. Te u kamata he veesi 22 ʻoku pehē ai. Pea ko e moʻoni, pea ko e taha, ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ka ʻosi ʻa e taʻu ʻe 1000, pea te u toe kamata ʻa e tangata ke fakaʻikaiʻi ʻa honau ʻOtua, pea te u toki fakatolonga leva ʻa e māmani ʻi ha kiʻi faʻahitaʻu siʻi. Taimi ko ē hāʻele mai e ʻEiki, liliu leva foki ʻa e natula e māmani ko eni mei he tuʻunga fakatilesitiale ki he tuʻunga fakatelesitiale. ʻI he nofo tuʻi. Ko e telesitiale ia. Ē? Pea ʻosi ko ia ʻa e nofo tuʻi ia, pea toe tukuange mai leva ʻa Sētane ia. Kamata leva ke sītuʻa e kakai ia ko ē naʻe moʻui, naʻa nau nofo moʻui tuʻi fanongo lelei pē pea nau mamata kia Kalaisi. Toe kamata ʻo fakaʻeiʻeiki e kakai naʻa toe ʻOtua. Pea veesi 23 pē, pea ʻe hoko mai ʻa e ngataʻanga, pea ʻe vela ʻo ʻosi ʻa e langi mo māmani ʻo ʻosi atu. Pea ʻi ai ʻa e langi foʻou mo e māmani foʻou. Ko e tui ia ʻa e siasi ko eni, ʻo fakatofafolafola ia. ʻOsi ko ē nāunau fakatelesitiale, pea toe fakafoʻou leva foʻi māmani ko eni ki hono tuʻunga fakaselesitiale. Ko ha langi foʻou mo ha māmani foʻou. Ko e ʻuhinga ke nofo ai ʻa kinautolu ʻoku nau maʻu ʻa e fale ko ia. Ā? Ko e meʻa hoko. Naʻe moʻui ʻa e foʻi māmani ʻo aʻu ki heʻene hāʻele mai ko e nofo tuʻi, liliu leva mei he tuʻunga fakatilesitiale ki he tuʻunga fakatelesitiale. ʻOsi e taʻu 1000 kiʻi kuonga siʻi, pea hoko mai leva ʻa hono tutu mo hono liliu ko ē moʻui ko eni, ʻo ʻalu ki hono tuʻunga pe ko hono nāunau fakaselesitiale. Veesi 24 pē, koeʻuhi ʻe mole atu ʻa e ngaahi meʻa motuʻa kotoa pē, pea ʻe hoko mai ʻa e ngaahi meʻa foʻou kotoa pē, ʻio ʻa e langi mo e māmani, pea mo hono fonu kotoa ʻo ia. Ngaahi meʻa kotoa ʻi ʻolunga, ngaahi meʻa kotoa heni. ʻA e tangata, liliu mo e tangata. ʻA e fanga manu fakatouʻosi, ʻa e fanga manupuna ʻa e tā, mo e fanga ika ʻo e tahi. Meʻa kotoa naʻe ngaohi ko ē ʻe hono toʻukupu. Liliu kotoa ia. Pea ʻikai mole ha tuʻoni louʻulu ʻe taha, pe ha momoʻi meʻa, he kuo ngāue ia, he ko e ngāue ia ʻa hoku nima. Kae vakai, ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻi he teʻeki ai ke mole atu ʻa e māmani, ʻe ifi ʻe Maikeli, ko ʻeku ʻāngelo pule, ʻa ʻene talupite. Pea toki ʻā hake ʻa e kau pekia kotoa pē, he fakaava honau ngaahi tanuʻanga, pea nau ʻalu atu ʻo ʻilo ʻakinautolu kotoa pē. Pea tānaki ʻa e kau māʻoniʻoni ʻi hoku toʻomataʻu ki he moʻui taʻengata, pea kau fai angahala ʻi hoku nima toʻohema, te u mā ke maʻu ʻakinautolu ko hoku kakai ʻi he ʻao ʻo e Tamai. Pea lea atu, ko ia te u pehē kiate kinautolu, ʻalu ʻiate au ʻa kimoutolu, ʻa e kau malaʻia ki he afi taʻengata, ʻa ia kuo teuteu ki he tēvolo mo ʻene kau ʻāngelo. Ko e ngaahi taimi lahi ʻoku tau fakaʻuhingaʻi tautolu e ngaahi lea ko eni ki he afi, ko e fakaʻuhingaʻi fakapatonu, pe ko e fakaʻuhingaʻi fakatātā, ko ha fakaʻilonga, pe ko e fakatātā ʻo ha meʻa kehe. Kae fakatuʻu ʻe tautolu ko ha fuʻu afi ʻe laku ki ai ʻo tau vela ai, ʻikai, ko e figurative ia. Ko e foʻi lea fakatātā pē ʻa e afi taʻengata. Ka ʻoku ʻikai ko ha fuʻu afi ʻoku moʻui pē ʻoku ʻikai toe mate ia. ʻO hangē ko e tui ʻa e ngaahi niʻihi tokolahi. Veesi 2 pehē, pea ko eni vakai ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, kuo teʻeki ai ha taimi te u fakahā mei hoku ngutu ʻoʻoku ʻoku totonu ke nau foki, ka ko e poto ʻoku ʻiate au, te nau lava ʻo haʻu ki ai, he ʻoku ʻi ai te nau maʻu ha mālohi. Veesi hono, te u ʻalu ki he veesi ko hono 31 pehē ai. He naʻa ku fakatupu ʻa kinautolu ʻi he mālohi ʻo hoku laumālie. ʻIo, ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fakalaumālie mo fakamatelie fakatouʻosi. Ki he fekau ko ē ʻa e ʻOtua ia, pehē veesi hono 32, ko e ʻuluaki naʻe fakalaumālie, ko hono ua naʻe fakamatelie. ʻA ia ko e kamataʻanga ʻo ʻeku ngāue, pea ko eni foki ko e ʻuluaki ʻe fakamatelie, pea ko hono ua ʻe fakalaumālie. ʻA ia ko hono fakatau fakaʻosi ʻa ʻeku ngāue. Ko e talanoa ko e fakatupu, naʻe tomuʻa fakatupu fakalaumālie. Pea ʻoku ko e hinga ko ē ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. Pea ʻalu leva ʻa e meʻa kotoa ia ʻo fakamatelie. He ʻikai ke u toe lave au ia ʻo fekauʻaki ke u toe ʻatu ha toe fakamatala lahi ange ai. Taimi ko ē naʻe nofo ai ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ʻi he ngoue, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Naʻe ʻikai ke na hanga naua ʻo fakatokangaʻi ʻoku na telefua. Kole fakamolemole atu kiate kimoutolu ʻe kau fanongo. Ko e taumuʻa e lea ko ē he folofola. Naʻa na toki fakatokangaʻi ia ʻe naua ʻi he taimi naʻa na kai ai ʻi he ʻakau ʻo e ʻilo e lelei mei he kovi. Pea toki fekauʻi leva ke tui ha ngaahi lauʻi ʻakau ke hoko ko ha ʻēpani. Pea toki ʻoange leva ʻa e kiliʻi manu ke na ngāueʻaki, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he pongipongi ni. Ko e fekau kotoa pē ʻa e ʻOtua, sio ko ē ʻa taua ki he meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku fakalaumālie, fakamatelie. Ko e ʻOtua ʻoku fakalaumālie e meʻa kotoa pē. He tohi Mōsese, vahe 1 veesi 32 pehē, ko ʻeku vakai kuo u ngaohi mo ʻeku nāunau ke fakahoko e moʻui taʻefakamate, mo e moʻui taʻengata ki he faʻahinga tangata. He ko e fekau kotoa ʻa e ʻOtua ē, ʻoku fakataumuʻa kotoa pē ki he taʻengata. Ke ʻikai ha taimi ʻe fakangatangata ai, ke fakamatelie, ke feʻunga ʻosi pē moʻui ko eni pea ngata ai. ʻIkai. ʻOku taʻengata pea tolonga ʻa e meʻa, ngaahi fekau ʻa e ʻEiki mo ʻene tuʻutuʻuni, mo e meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. Veesi 34 pehē ai. He ko ia ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻoku fakalaumālie kiate au ia ʻa e meʻa kotoa pē. ʻI he ʻuhinga ko ē naʻa ku talanoa ki ai. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne ʻomai kia koe pea mo au, ko hono tokangaʻi pē hota laumālie, ʻa ia ʻoku ʻikai ke faʻa mate, ke foki hake ʻo nofo fakataha pea mo ia. Haʻu e ngaahi fekau ia, ngaahi ʻilo hangē fakatuʻasino. Ka ko e ʻomai pē ngaahi fekau ko eni ʻoku pehē mai ʻa tautolu. Totongi vahehongofulu. Ko e fekau fakatuʻasino. Ko e ʻomai silini. Ka tala mai leva ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Ke ke ʻomai silini, ko e teuteuʻi ho laumālie, ke ke foki mai koe kiate au. Ke totongi vahehongofulu. Ke totongi ʻaukai. ʻOku ke faitotonu, ʻoua te ke kapekape. ʻOua te ke faihala, ʻoua te ke kākā. ʻOua te ke lea kovi. Tā? Ngaahi meʻa kātoa ko ia, ko e ngaahi fekau fakatuʻasino ʻoku ʻomai kia koe pea mo au ke ta fai. Ngaahi fekau fakamatelie ia. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakalaumālie. Pea ʻikai foki ki ha tangata pe ko e fānau ʻa e tangata, pe ko ʻĀtama, pe ko hoʻo tamai, ʻa ia naʻe fakatupu. Tau talanoa, haʻu mai veesi ko eni, talanoa leva e vahe ni ki he fakatupu. Pehē veesi 35. Vakai, naʻa ku tuku kiate ia ke ne fili maʻana, ʻĀtama pea mo ʻIvi. Pea u fai kiate ia e fekau, ka naʻe ʻikai ko ha fekau fakamatelie naʻa ku fai kiate ia, he ʻoku fakalaumālie e ngaahi fekau. ʻOku ʻikai ha fakanatula ia, pe fakamatelie, pe fakakakano, pe fakaesino. Mai ko ʻĀtama mo ʻIvi ki he ngoue. Ko e taha e meʻa naʻe ʻoange ko ē kia ʻatā mo ia pea mo koe mo au ʻa e tauʻatāina ko ia ke fili. He ko e foʻi fekau naʻe pehē, ʻe ngofua ke mo kai ʻi he ngaahi ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue. Ka ko e ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi, heʻikai te mo kai, he ko e ʻaho te mo kai ai, ko e moʻoni te mo mate. Pea tukuange pē kia ʻIvi mo ʻĀtama ke na fakaʻaongaʻi ʻena tauʻatāina ke fili. Taimi ko ē naʻe kai ai ʻa ʻIvi, pea ʻunuʻunu mai ko ē ʻa ʻIvi mo e foʻi ʻakau kia ʻĀtama, ʻo talaange ki ai, kai, ko e ifo atu, pea melie e foʻi ʻakau ko eni. Pea talaange ʻe ʻĀtama, naʻe ʻikai te ke ʻiloʻi pe ke manatuʻi ʻa e fekau ke ʻoua naʻa ta kai. Heʻikai te u tauhi kātoa e ngaahi fekau. Toe pehē atu ʻa ʻIvi ia kia ʻĀtama, kuo u ʻosi kai au he foʻi ʻakau. Pea ʻoku mahino leva eni te u mavahe au meia koe. Te ke tokotaha koe heni, tokotaha e vaʻe ko ē taha. Taimi toe fakamanatu atu ʻe ʻIvi ia, naʻe ʻikai te ke toe manatuʻi koe e foʻi fekau ʻe taha ko eni, ke ta fanafanau mo fakatokolahi ʻa māmani. Sio ki he ʻiloʻi lelei ʻe ʻIvi ʻa e mahuʻinga ʻo ʻene talangataʻa, kae lava ke fakahoko ai ʻa koe pea mo au. Toʻa e loto ʻo ʻIvi ʻa e ngaahi faʻē. Hangē ko e fakakaukau ki he talanoa ko eni, fakakaukau ki he faʻahinga ʻofa ʻoku maʻu ʻe he ngaahi faʻē. Fielau. He naʻe toʻa ʻa ʻIvi ʻo ne fai ʻa e fili ko ia. Pea makatuʻunga ai ko ia ʻuhinga ʻoku ta ʻi heni ai. ʻOku ʻi ai leva mo e ngaahi veesi heni ʻoku ou tui mahalo te u hanga, te ke toki lau ko ē ʻū veesi 35, 36, 37, 38. Mai ha fuʻu veesi ko ia fekauʻaki mo e fakatupu. Ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi veesi ʻoku ou loto ke u talanoa fekauʻaki pea mo ʻetau fānau iiki. Pea ʻoku ou tui ko ʻene ʻosi pē ngaahi veesi ko ia ko e ʻosi ia ʻetau polokalama pē veesi 46. Kae vakai ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, kuo huhuʻi ʻa e fānau iiki talu mei hono ʻai ʻo e tuʻunga ʻo māmani ʻi hoku ʻAlo pē taha naʻe fakatupu. Ko ia ʻoku ʻikai te nau lava ʻo fai angahala, veesi 47 ia. 46 ē naʻa ku toki lau atu. He ʻoku ʻikai ke tuku kia Sētane ʻa e mafai ke ʻahiʻahiʻi ʻa e fānau iiki, kae ʻoua ke nau fakaʻau ʻo feʻunga ʻi hoku ʻao ke ʻekeʻi meiate kinautolu ʻenau ngaahi ngāue. He ʻoku tuku kiate kinautolu ʻo hangē pē ko hoku loto, ʻo fakatatau ki heʻeku faʻiteliha ʻaʻaku, koeʻuhi ke ʻekeʻi ʻa e ngaahi meʻa lalahi ʻi he nima ʻo ʻenau ngaahi tamai. Haʻu e kau tangata ko eni mei he ngaahi siasi kehekehe naʻa nau tui nautolu ia ki he papi tuluʻi. Tapu ange pea mo e ngaahi kautaha lotu ko ia. ʻIkai ko e ʻuhinga, ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻomai, he naʻe ʻomai kātoa e kakai ko eni mei he tui fakalotu ko ia. Talaange leva ʻe he ʻEiki ia, ko e fānau iiki, ko e ʻaloʻi, ko e feilaulau huhuʻi ko ē naʻe fai ʻe hoku ʻAlo. Kuo ne hanga ʻe he fakalelei ko ia ʻo fakahaofi e fānau iiki. Ka ʻoku ʻi ai e taʻu ia ʻe toki lava ke ʻeke meia nautolu. Toe fakaangaanga ʻe he ʻEiki ki mui ʻa e taʻu motuʻa, pau ke nau aʻu ʻo taʻu valu. Ko hono ʻuhinga ia ko ē ʻoku tāpuakiʻi ai pē ʻa e fānau iiki ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea toki papitaiso nautolu honau taʻu valu. ʻA ia pē ʻe he ʻEiki fakaai ki mui te tau toki lave ki ai. Heʻenau taʻu valu, ʻe toki papi leva kinautolu ki he toki taimi ia ko ē, pea pehē leva fakamatala ko ē kau taki. ʻOku ʻikai ke pehē ʻoku nau ʻilo e meʻa kotoa pē. Ka, ko e taʻu ia ʻoku kamata mei ai ʻenau tupulaki ko ia mo ʻenau ngāue, hono ʻeke ʻe he ʻEiki meiate kinautolu ʻenau ngaahi ngāue. Ko e fatongia leva ʻo e tamai mo e faʻē, mei heʻene fāʻeleʻi mai ki hono taʻu valu, ko hono akoʻi mo hono teuteuʻi mo hono hinoiʻi ʻo e kiʻi tamasiʻi ki he ngaahi meʻa ʻa e ʻEiki, ke feʻunga, pea mateuteu feʻunga ki he taimi ʻe papi mai ai ʻo hoko ko e mēmipa ʻo hono puleʻanga. Ko e fānau ʻetau taimi ʻoku tau kiʻi ʻova lahi ʻi he pongipongi ni. Neongo lahi e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau talanoa ki ai, ka te u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e talanoa ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni. Sepitema eni e taʻu 1830, teuteu eni ki he konifelenisi hono ua ʻa e Siasi. ʻOsi liliu e Tohi ʻa Molomona, kamata leva e palōfita ke ne liliu e tohi Sēnesi ʻo hoko ko e tohi ʻa Mōsese. Kuo kamata ke lau e kāingalotu ʻi he ngaahi meʻa ko eni. Pea kamata leva ke fepaki ʻa e meʻa ʻoku nau lau mo nau ako ki ai mo e tui motuʻa naʻa nau aʻu mo ia. Pea fai ai leva ʻa e kiʻi discussion pe ko e fealeaʻaki ʻi he vahaʻa ʻo e niʻihi ko eni. Kaumātuʻa ʻe toko ono, mēmipa ʻe toko tolu, pea mo Siosefa Sāmita. Pea makatuʻunga ai ʻa e kole ki he ʻOtua ke ʻomai ai ʻa e Fakahā ko eni vahe 29, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi tefitoʻi tokāteline mahuʻinga ʻoku ʻekeʻi ʻe he tokolahi ʻi he ʻaho ni. Fekauʻaki mo e fakatupu. Liliu ʻe Siosefa Sāmita ko e tohi Sāpesitenisī. Toe fakalahi mai e tohi ko ē ʻa Mōsese ʻuluaki ki he nima. ʻA e konga lahi fekauʻaki mo e fakatupu naʻe ʻikai ke ʻasi he tohi ʻa Sēnesi. Taimi ko ē naʻe hoko ai e ngaahi meʻa ko eni, hanga he liliu ko eni mo e Fakahā ko eni ʻo toe fakamahinoʻi ʻa e fakatupu, ʻa e ʻuhinga ʻa ʻĀtama mo ʻIvi he ngoue. Tala mai ʻe he ʻEiki ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻomai kitaua he ʻaho ni ki māmani, pea ta hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ke ta kau pea ta tokoni he ngāue lahi ko hono tānaki ke fakahoko ʻIsileli, ke fakahoko e palōmesi naʻa ne fai, te ne toe tānaki kinautolu ʻi he ʻaho fakaʻosi. ʻA e kakai kuo fili, ʻa e kakai ʻoku fanongo pea fakavaivaiʻi honau loto, pea tau tokoniʻi ha niʻihi ke nau haʻu ke fakahoko e ngaahi ouau ko ia ʻo e ongoongolelei, ke lava ke tau aʻu ki he ʻaho ko ē ʻene hāʻele mai. Teuteu ko ē ʻa ʻene nofo tuʻi, ʻo aʻu ki he taimi ʻe nofo tuʻi ai, pea hili ko ia, pea fakaʻosi ko ia ʻene fakamaau tuku, ʻo maʻu ai hotau ngaahi nāunau, ʻa e ngaahi pale, ke lava ke tau nofo fakataha mo ia he nāunau fakasilesitiale. Pea tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e fānau mo hotau ngafa kiate kinautolu. Pea ka ʻi ai ha kuo mole ʻenau moʻui ʻi he vahaʻa ʻenau fanauʻi toki taʻu valu, talamai ʻe he ʻEiki ia, hangatonu hake pē eni he ko e ʻEiki ʻoku puleʻanga ʻaʻaku. Koeʻuhi ko e fakalelei naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Tau fanongo muʻa ʻi he Sāpate ko eni ki he leʻo ko ia ʻo e fakafofonga ʻo e ʻOtua, ʻa Nalesoni. Ko ʻene misiona ke fakatokanga kia koe pea mo au, ke ta fakafeʻungaʻi kitaua, ke ta hoko ko e kau ako moʻoni ʻa Kalaisi ki he ngāue lahi ko e tānaki ʻo ʻIsileli. Fakaava hotau loto ʻi he Tokonaki mo e Sāpate, pea ta fanongo fakavaivaiʻi, fakamolū, fakaloto māʻulalo, kae tuku ke tō kakano ʻoua naʻa tekena ʻa e ngaahi fakahinohino ʻa e kau tangata kuo tau fokotuʻu, pea tau poupouʻi ko e kau ʻaposetolo, ko e kau tangata palōfita, tangata kikite, mo e kau tangata maʻu fakahā, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.